raja ke lolo nami. Parmusi nami. Gade. Jangan pak kodak na hong partusi. Kolate. Aduh kamu darah. Sampai lagi ya. Sahina pangalopan ria Yang na siapa siriat kita manorton Lihat malika mangembas manorton Mangalong jadi pansikol hota Bulan Ramadan kita yang lagi pestakan Jangan. Buang masuk mabon rangi Ase manorton Nananyo Namar sanita Senang matondok Maranak pori Lompat Jonjong nasyam Aseroh nanani mangile Obas ko nasyam Jangan panghosatan Nasyam pangguang nabi Buang nasyam mangandrangi Ase manorton Hananyo Nama salita Senang matondo Maranak pori Kata naringgan, nak kinasahak mo na tuhami. Nasa dohoron namin masok ang pandong na tua-tua. Asa yung nagjulan-julan, may na siya kolak-kolak di batu. Julan-julan na ipinapasok nga tutabu-tabu. Nung nga di pa sa lata muna, ang kahata na uli. Natatangi ang kata pasu-pasu. Huwag tuhami may hotpa, marto nga di kayo. Taksong nila, karajaan namin, naksong pada, kamuhi, kapatuhami. Wala din. At sila serohan namin itu. Pada umanang tuha sa hatan. Do, parsijalan. Yo, parsijalan. Sokoni mari hamu dapat musik nami. Awan yang Roma, hula-hula nami. Marhiteo bonaniari. Rajai borsa junjungan silaban. Bona tulang. Rajai borsa junjungan silaban. Dowo tulang nami. Rajai borsa junjungan silaban. Asa bedamang ma. Godak panomonomoni. Boleh.
Firmen napoki baun-baun pasarongan Birma tordimuna lucu-lucu manang kakak pasamoran apa sama pasal tahu maju. Jadi mola tema dituhankan. Mola petar udah jaksa di konaman. Alana on nama balik pudak kahula-hula orang ni hula-hula kami dengan disor. Sabar kamu dalam memang ikut tahan doamu. Asa dabut nahuli dabut dari genjalo mudah pasu-pasu kian amat dari bapak. Sabar kamu. Kalau kami asami dison hula-hula bona niari bona tulak dohok tulak ala nima kami petutu martaniang no kami di oleh Tuhan terutang yang kami namo dari jur do ari berjalan dengan ulonon di bahasa kami dohok sonang nirohan las dorohan kami markukudu kamu di parang Tuhan terutang kamu nasalutna berjalan do ulonon jur dohok dengan di bahasa kami dohok sonang nirohan ala nima asa angkiat di pulian ni lain namion tua kadiki nanengro ya hubungi lo na tua molo boru muli ni nasa jolo si berengo rupana nauli manang naringkan molo ulo si somonon ni nakado na tua di pulian ni layodo si berengo akan nauli naringkan pasu-pasu naneng sidalo ala lima kami horong di hula-hula muna mengidohon tulewata asan giat di pulian nilai namanya di hamuna na marahang-maranggi lam tisadana tulus naro hamuna gawe akan nasurang gawe lope tuan anak tuan buruk molo tunganong lope ang giat ma di tepe Tuhan akka pasu-pasu di hamuna molo petung di pangaratungan marang di dia maringanan Tuhan kama nama aramo di hamuna salutna akale dot kamu akito nang di salutna mo nasarang keluar kata pasu matung berlihat-lihat doherala di pasar tani mulai dari sangat tu tikion alana untuk dia pehatani dah angon ilotong sihatanon nami nah olanon nama tuamu nama hamaranggi amang guru nami kuberek kami nasrongan nami di patu pahamu di bek kamu nasa gugumuna nalao paturehon paulihon ulaut kasalerion lima patua ni opu busni dolion pagating main na dilolo di pangiringan boros ma kita kamu na marhamaranggi puhma masih pairing-iringan nah opat tu si
bisa dapat sama kita. Alanay Roma kami mendapatkan si raja di hula-hula nami ima makikihong bonanyari nami rajai borsa junjungan silaban bola tulang nami rajai borsa junjungan silaban doho tulang nami rajai borsa junjungan silaban asabe damak ma gondang nahon partusi.
kota dumay na isampang nawalu. Parbutua mga lilit di tombara mga lualu. Nung nalipasahan tamuna, ang kahatanaw ni hatanaringan do ang kahatapasuan. Huwag puhami may horma marto kanigaw. Takso ko niya karajawulod. Penguhatan berkamu masih tio-tio las padung matuha hatan dohot padalaman. Jadi anung maro buru nami buru yopung nami boga si hobi alangi di hatari na tua soba buru nami marhula-hula elek mahami marboru asa hele kami jo buru nami om amak parmusing kami baik dalam majolo godang ele ki ay tungdian no buka roh kasira di gambari na minuti na ona to Molang buruni hula-hula nami ima toga si goping inapasahaton holong nami songogatini abus ilu manetek siap kami ima boru gere ni toga si goping badamang majomang godang mulai-mulai. Tidak nalulut hitung-hitungan di luar kelurahan hutan nabulunut terlebih manang di Sirajan Yudalangan. Beda mah godak sepai. Kedua di mana lihat kita beda mama
doho dia kabung nami pariban nami di sol. Di parmonding ni ikot tahun, manang nga 4 tahun. Tabain do songonon riang-riang ni roha. Agi amatutun ya tujulan nyarion ditangi tuha pangiduata. Ditinggal homan hita angka habujon nay. Sonari nga magomba pa behita. Mulai sadarion. Sahat tuhaduan. Sa maon itongon tujulan ni Tuhan. Taglunggo bidi hamudela. Ingat tamu hamida kapamuro muna. Agi peso manokan sudi ingat tamu ham itu pulen nyarion. Nung ape tumolo ito namion daidada. Aka hamu pemain. Aka apa na posoniba. Unang lupa hamu na. Lihat ya kapamuro muna palogi dan hutan. Tablo binedutok kami dia aka inang hamang. Jadi siap kami boru na rotuson. Tikion. So menipis doon nami. Na mau lihat yung matulog tutuban mo penon na berangkat. Ito namionan noon. Nasudo pihami nalapawag hatod. Las maruhan nami tinggal hamuan nombor hat. Sidung akka ulaw para dato nonda akka hula-hula. Oh, itu. Mau lihat yung songoni mas. Buru bere nami. Kumparan dia puta tuga hobing nadong. Kelurahan Hutan Abulun, Kecamatan Padan, Tapte, Kecamatan Tuka. Alanya mang baru adora sotit kos, Sihane, Padoang Munai, para dulu ngazolo pasahatane, Jabar Nagoki, Tuhamuna mang baru nami, baru ni toga hoping. Buru berpasata mo, hukum nago. Adia, ino hukum pasata mo. Hukum mo, tusima tuani buru. Tampunan. Hukum tusima tuani buru. Tampubulu. Zero. Dang dipikiri hamuna, luzamuna. Jeladang dipikiri hamuna nama karmata. Laos di bagasa tiko baso di buah kawa bang boru. Dalam nitang yang muna. Mar hite parbue sipir matobde. Rap dohot ringgit si tioswa. Alania bang boru. Lihatannya karena tua-tua madokon. Dangalani balgani pulinin pulini si mamora di Bataraza dang alani gura manang na balgani si bayron ni anakko ubay na tumbu las neroa balgado amang boru nabi nuammo jaya pakohong na penyak tujuluan ni ayon tu balgana ma arok sawati kibe irok ko namang boru kumolo Laiku, isi nak kelukang lain. Kurang go, tua dia tinggal. Jadi, akamang boru dalam itang yang kami mai. Tua mata nomor tua di bata. Dungil jari marsogut, dung mula. Amang kami, ina kami, sian huta barbonang. Di lalaroha, amang boru. Kemungkinan besar orang sah pikiran disuhu lawat betul sonate. Adong go di sona margowar sitara huak manang nasib itu deh. Tira larohan amyak kamang borong. Moro lau tua de minggu namai di hobasi. Bagat tina magwarnya deh. Jadi pos rohan ame di amun namang borong nami. Nah kare joa muna yang nom bolu tupe na marsogot di rubus las marohan ame di sini. Mau perlu berpagasi nami. Tinawe natiu nadet nautuat tinawe natiu. Mula tio bina tukang mohata, beda mangga si tio saat tua sahara. Urut maras di jalan. Sorry itu tuh, dong, jangan dibuat tuh sendiri. Bakal luar tuh bunga itu. Bunga siapa nggak sana?
Busni rodo kami ngaing ni Mas Yan Uriatta Uria DKPI Tanah Bolon rap dohot udur dohot dengamu kungwanina bison beda ditikyon at tong unak pola songon na pagundok puro hamoja sabar mahok nga Jepang tikina amo majolo giliran na hami pe maperjolo hami da manaoni sudena jadi sabar mo ida sai hipat sudena akapahupumu hipat sudena akapoparamu deda nak sude nang borhat pengamot tungan non tu bona pasogit muna sai diringir tuhat tamu di perdalanan soalnya mak mau lihat ya mak Tuhata para sobanita bison inang kopugusni rohani setonga-tonga Mulia GKPI Tanah Bolon nado dohami turut berduka cita yang sedalam-dalamnya jala mula sadarionina nungamuru bilangan sade ama siap tonga-tonga Muriata GKPI Tanah Bolon rohani tuson ima nang jumulon nila tuhata upung nata ama natangolongi upung gusni si Hombi sabar madainang ang soni selalu peparang ni amangol at tininggalon na baik anak burung hela parumay soni selalu napangupuk nung ada betikina ikon borhat madamangon manopot Tuhan na. Jadi saya sabar marohamuna selalu na keluarga molotung borhat amangon paborhaton muna non para dia napastong kinani marsubur saya di bagasan dame mahamo selalu na keluarga nangadong akan nahurang dinggan saya di paborhat tamu man yang di bagasan dame do kasroha asabui asrohan keluarga salutna isol inang sekalian lakini pungani nahami ang son Muriata adong do anggaran dasar di punganina nahubuk kami bekas sadarion dohot anggaran siap pria dohot apusilu yang tonga-tonga ni Muriata salutna Tuksono pe albui tareho kami na las marohamuna las marohani keluarga. Kami mencuhat asenang pasahat tahun. Tuhan Yesus Kristus dohot gor ni todi barbadia amin audo hahiheon dohot hamuluan ninna Tuhan Yesus namangululo ganuk na porsya diyaw atik pe mati ibana jala dang mati be ibana rodi saliling dililing na matanya ale Tuhan di bata amanami na di banwagijang nunga dilehoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan matean ala ni dosa nami jala di panguluho do ibana asadapotan hati goran dohot hamulua kami
masih maroham di hami. Saya ajari jala puli mahami, asal nang madili hami, ala naung di jogo dongan namyo. Patugu maha porsyon nami, jala pabenget marohan nami makirim di hamoluan sogut. Asal nang mengadungi hami, somon si pelebe guna so marpak kirimoni. Saya taiti marohan nami tuho, ay hodo si pangapul, jala hodo hapusan nami. Namar sigat tungtuhodo kami sahat rodi kasusugani bohol nami. Amin. Punguan dari bagasan abok ni roha katan itu kata malaho manukul-nukuli ha porsyota de parmoding ni damang na hinaholongan ni rohata secara khusus di tongga-tongga ni keluarga. Wenetami mas yang pangukapon Bidu 10 ayat 10 dulu songonom mahatan itu kata martua maafkan amate di bagasa Tuhani olak nion tutu di doktor dini masoho manasida sian paru kilon nasida aina mangihut matu nasida nan yulani nasidai itu sahabat. Nah uli itu hata nahulungi kami di bagasan Kristus Yesus maka tay anggota ringo Tuhan matiak masa sitong natin sada realitas ningul ni jolma naso terpasini sama lo ni jolma menjaga kahipason ni pamatang nak sa gudang-gudang ni hepeng ni jolma lahu mapun merubat molo nga jupatikina ikom marujung do. Jala memang pola sorak kita tu portibion itong tagamot tarutong tarikonota portibion ala damo ninganata namanotong anggo portibion bersinggah doang. Alay aham apay julmay tangis alamar sirang manasida siyan na hinaholongan ni rohana ang buhamatiani iko nalupat doy iko buluson alay mo lohami berkesimpulan puasa sa tumatangis julmay pasirangan ido sa sitong na naikon si tangisokta. Berarti adong dohalak na sumartua adong jala diuduti musenakit di dokter di masoho manasida sian paru kilo nasida mulai di Indonesia di dok mereka akan berhenti dari segala jeri lelah mereka jala memang itu saliling mangulu kita di portibioni kullu jado merujung mulu kita jala molo tayo itong radi di ugudang ate ilu doholas ni roha sa lilik kita di portibion raung gudang do ilu ugudang do kita loja daripada menikmati permulota jadi noaing damangon mong ngamasokok besian paru kilona dia sudah berhenti dari segala jerih lelahnya asonang deh mulo kita jujut mado alain na tinarikon na belum tentu sonam kan itu jalan memang kirimot tado sa lirik kita di portibion asonangani ikon na berjuang konon doy asaboy dapat kita Taududi carata marendehita nomor 252.
Mari anak bisa tertutup. Ay jagon ni jaho badohong, lauruar dohot lau bongot, olat yon rodi saleleng ni leleng na. Amin. Ditutup. Mari kita pertikian sono nung amor ako among nung aditaluho ko por tibio nung asora ko bagag nirupami nung amalumbe sakit mi iko na lupa kumabe moluot ang rapoko tumpulutro hamamo maninggal honam manutano di nasola ko dari lupa tio pawamo mabiyara borhat
Ikhlaskanlah keberangkatan Bapak ini ya. Bersedih boleh, tapi jangan terlalu larut dalam kesedihan. Allah mengabor hati bana manopok Tuhan ta Yesus tuinganan naot rodi saling-liling nak mulu di surat kebikiran sebungon nih sampai berjumpa di Yerusalem baru. Amin, itu yang menjadi tujuan kita. Mari kita. Tonang mamodong po na martuai na maradian sian ulaw ni. Sonang mamodong na martuai na maradian sian ulaw ni. Naniulamu di hajol maun jala na mangihut toho tu surgo. Naniulamu di hajol maun jala na mangihut toho tu surgo. Ale Tuhan Yesus si Pangulo kami, tutangamu pasahaton nami nuaing dongan nami na tuatuaon. Jumulo hudok kami mauliate tu homar hiti sude denggan ni basam akan na pinatongommu tu dongan nami o tagad dinguluna. Tuasini roham mahu pasahat tami ibana ramoti podai tugu-tugu mahami bero di sisol hotna. Asalam sadar rohanami mangihutok ko si Pangulu jala si hokop pami. Anggia alam mangulu hami di bagasak kaporseo do pakirimon nasitong mangasahon pakokok munabadiyai na humokok pami hatam nasitong iro di bagabagam na suolo mubayi mapatok-tokon dohot mga ramoti daging dohot dinami tuhanguluan na saliling-liling na naong pinaradem di hami di Banua Gijangi. Amen. Ale aser si Hobing siat tano do parmulan ni dagingmu ikon mula kijolo gabetano. Alai Tuhan debata nama no paho. Doho Tuhan Yesus Kristus nama kokopo. Doho tod di parbadia nama Joe Huriana Tuhan ngoluan nasora suda. Ima mangaramoti hopai maro ari parpudi ari haheheon nabalgai. Amen dang tarbahis sibuk dohot mudar manean harajau ni debata. Jaladak tartean naulu busuki hatok tongoni. Aikon hatok tongo do manuluk naulu busukon. Jala hangongulu na manoktong do na manuluk naulu mateon. Alai debata nauk panguluhon tuhatay panguluon ni ido hita marhite-hite hagogon nai. Amen. Maredde hita. Mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, haleluya. Suang mangolu bahenon ni Tuhaku, haleluya, tangiang alea manami. Alea manami Indonesia, saya berterima kasih, saya mengucapkan, saya sangat mengucapkan di bawah kosong Indonesia. Nerum makan, saya berterima saya sabar sana di sopan sana, hidup saya mengucapkan dosa untuk kami tuh tahun Juna, kedua menghabiskan aku, ayo nak mengajar, doa gugur. Sa didongania sini rohani Tuhan ta Yesus Kristus. Dot holong ni rohani debata ama. Dohot parsauran ito di perbadia ma mangaramoti hamu saluhutna. Amen. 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 Amen.
Lantar tangan, dapat ya. Alanunga sidung tasuan dan dua no pingana paradiana Yo do betano lah mulu kurang dah. Sana mo langsung. Pagdulu malati mali ku fakta. Alawui ngasikop subina udasta mulai sen marudung limon Salani mali hamuna ang padila namin do subina para dengan begitu lagi belum karara alani amang wala tuh kami selalu natuhamuna sama-sama man kata ya. alana kusongon dia amang waktu pangulan di hurian narong di hutaton AGB lupa karara alanung nasikop daulan udah tali bahasa tikon Enggak, bunganya sama Sada do ayat 2. Saya masih kaya. Gantian. Sama